2019 nos a kuminsá ku un proseso di lisitashon, pandemia a bin, nos mester a posponé esaki. Na binti final di 2022 nos a reanudá e proseso di lisitashon, nos a invitá klínikanan ku a pasa den nos pre-screening, pa nos ya sa, nos konosé nan kalidat kaba, nos a traha ku nan. Ta klínikanan na Colombia, ta tin klínika na Merka ku a partisipá den e lisitashon. Manera kolega Solange a menshoná awor, e kriterianan ku nos a mantené den evaluashon di e lisitashon. Den e proseso di evaluashon nos tabata tin profeshonalnan lokal tambe ku a yuda nos, Dr. Odijk i Dr. Torres, asistí nos pa e parti médiko, pa e parti di audit di tarifanan pa wak si lokual ta por ofresí ta kuadra ku merkado kolombiano. Nos ta tin RGC tambe ku a yuda nos i tambe US pa ku e parti di logistik ku nan eksperensia, pa asina nos por a evaluá tur e partidonan ku a partisipá den e lisitashon i te ku nos a yega na media aña aki na e partido na e hospitalnan ku nos ta bai ta negoshá ku nan. I awe nos por anunsiá ku nos a keda kla i konkluí e negosiashonnan un rato pasá. Ainda a repasá e último tokenan di kontrakt i rato nos a firm'é pa asina entrante 1 di yanüari nos pashèntnan por tambe por wòrdu referí na Hospital Pablo Tobón Uribe. Manera kolega Solange a resaltá na inisio, e biahe nos a hasi diferente tambe. Nos a trese e klínikanan akinan na Aruba, Pablo Tobón Uribe, a presentá ku un ekipo di spesialistanan amplio, pa asina tin kontakto direkto ku nos spesialistanan akinan pa perkurá pa tin e match ei, pa generá e komunikashon importante ku tin ku eksistí entre e spesialistanan lokal i esnan ku ta bai afó. Na final di dia, bo spesialista lokal ta keda hopi importante, pasobra na final, uno, e ta esun ku ta e promé pa referí, e ta determiná kiko ta e tratamentu ku tin ku wòrdu sigui, i si bin kambio den tratamentu a base di konsehonan di pafó, e tin ku aprobá esaki, i pa un pashènt bin bèk Aruba, e spesialistanan Aruba tin ku duna oké. Si e no duna aprobashon pa e pashènt bin bèk, e ta bisa "Ami no por atendé ainda", e no ta bin bèk. Pues ta importante e komunikashon einan. I nos ta bai ta insentivá mas tambe e komunikashon telemedisina entre e partnernan. I por último, ta algu kompletamente personal ku mi ta buska di krea e konsientisashon. Nos ta pasando den un momento ku nos no ta hayando e spesialistanan ku nos tin mester. Nos ta super orientá riba Europa, pero nos solushonnan ta den region. Den region ta nos solushon. E konsientisashon ei tin ku yega ainda serka e gran mayoria, pero dia ku nos bira konsiente ku nos solushon ta den region, nos tin ku kuminsá traha hopi fuerte ariba e partinan, pasobra bèrdat ta ku tin diferensia di protokòl entre Colombia i Aruba, pero no ta diferensianan ku nos no por surpasá. Ta kuestion di ta konsiente di kiko tur ta i nos a kustumá komo isla chikitu di nabegá den diferente lamá. E lamá médiko aki tampoko mester ta un limitashon pa nos, pero mas bien un reto pa nos por perkurá pa hasi bon.